Good morning, madzuka banji konse kumene inuyo muli. So kuti kotani kuchitika chani kuti. Anyway, panopa tipatsane update. Lero date ndi pa 8 mwezi wa 4 2026 pamene ndithu nkhondo yalowa mu mwezi wachiwiri. Komanso yayima kaye pang'ono, yayima kwa 2 weeks pamene dzulo timayembekezera kuti pokucha kwa lero pomafika lero ndi kuti Iran ija civilization yonse ikhala itafa, Trump akhala atayimaliza, atayipha, chifukwa Trump amatha kumenya komanso kupha pa dziko pano kuposa wina aliyense. So chinachitika ndi chani? Choyambirira prior to that, choyambirira tiona kaye message imene iwo a Trump yo atumiza ma points, atumiza chi message choncho koma tifati angane ma points amene wakambapo pa message yake a Trump. Iye poyambirira message yake kana kuti based on conversations, potengera ndi mkambirano, potengera ndi yani ndi mkambirano ndi pakati pa iyeyo ndi Prime Minister Shehbaz Sharif ndi Munir, potengera ndi Prime Minister President wa dziko lija la Pakistan. Okay? Pakistan. Potengera ndi mkambirano wa iyeyo pakati pa iyeyo ndi Pakistan, akuti wayimitsa kaye kuphulitsa zimene amafana ka police dzulo usiku, potengera kukambirana kwa iyeyo ndi Pakistan. Forget iwalanizira za kukambirana pakati pa iyeyo ndi Iran, pajamata kukambirana ndi Iran. Ndi Iran paja inatseka kaye kuti tatseka papa tisabusane kaye, tapanganize mmathazo. First tilirede and anapereka ndithu list ya kupanga zimene afuna apanga ku Iraniko kuti apanga ku Israeli ndi GCC countries. So zoti amakambirana matani ndi ena ku Iran iwalani kaye, koma apapa iye akuona chilungamo kuti iye wakambirana ndi dziko la Pakistan. Pakistan iyo amakambirana nayo, komano pa headlines akuti Pakistan inapempha Trump for 2 weeks kuti akulu tapeka ndikaye 2 weeks musapanga zimene mukupangazo apo pa nkhondo ifika pena pakeso. So iye Trump uyu mu message yake akupitirizanso kunena kuti proposal Iran paja mafuna zinthu zokwana 10. Remember tinakambana zinthu zokwana 10 pa, including kuti Iran itsegula pa Strait of Hormuz, azilipiritsa, komanso asiye kupanga attack dziko la Iran, apange lift up ma sanctions onse, zibalo zimene anayipatsa Iran kuti isatukuke nawo, and asiye kupanga attack Lebanon, asiye kupanga assassinate ma leaders, and ma points amene 10 tinapatsa pa points 10 pano. So ma points 10 amene ajawo a Trump akunena kuti tikupanga review ma points 10 amene wawa amene Iran yapereka, komanso akuoneka kuti they are workable. Ndi ma points one kuti at least tibe ndogwira ndithu tutha kugwiritsa ntchito, ndogwira ndithu ma points awawa. Ma points a America 15 amene adatumiza kupita ku dziko la Iran inakana kuti no, ma points amene sangagwira. So ndi akunena kuti for 2 weeks akhala ndithu akukambirana, for weeks paka ceasefire, komanso maripoti ena kuti Friday pakhala ndithu kubwerera pa tebulo kukambirana ma negotiations amene analephelesa ndi omwewo ma Americans omwewo, Israel America ndamene analephelesa amene. So akuti kuyambira Friday kokasi ndithu kukambirana kuti okay tipange bwanji. So
kaperiod kamene kaka Iran itsegula kaye kuti okay fine tiduse. Komano Iran yanena kuti iyi sikutha kwa nkhondo, koma it's just a pause, tangoyima basi, tangoyimikira kaye. And zinthu zongati simukulongosokabenso ndiye kuti basi nkhondo kupitiriranso. Remember kunena kuti proposal iyi anapempha ndi a Pakistan kwauza Trump. A Trump wasukuti inali yoti angangoti ceasefire, no, komano anapemphaso ku dziko la Iran. So Iran inati okay fine with conditions, 2 conditions. Pa Strait of Hormuz pakhala poti ife kupanga control bwino with moderation, okay, komanso zanuzizi zime. So ziratero basi pamene ndithu ku dziko la Iran amene I think panaponyedwa mabomba, by the way, panaponyedwa mabomba ndithu dzilolo pamene amadikirira kuti awabwere mabomba anaponyedwaso, pamene Trump analengezanso kuti basi mabomba anaponyedwaso ndithu, yeah, ukawiri kosa. And anthu aku Iran anayamba pano kupanga chant kukuwa kona kuti yeah, zitsiru zopano, zitsiru zimenezo imfa yomwe ijawa ichi, imfa ikhale kwa America, imfa ikhale kwa imfa ikhale kwa Israel. And hoipa, blah blah, all this chanting. So pakali pano tili mu mmene momo, koma chinthu china chimene anthu sakunena ndi nkhani yokhudzana ndi prior to the incident. Okay, before izi zinachitika Trump asanabwere, dzulo lomwelo ku UN Bahrain inapita ku dziko la Bahrain inatsogola kupita ku UN ndi proposal kuti tikambirane bwanji pankhani yokhudzana ndi tipange form alliance, tipite ndi force ku Strait of Hormuz kuja tikatseguleko. Okay, you understand. So what happened was ku Strait of Hormuz kuja, atapita ku UN kuja, ku UN kuja kunapereka ntuma vote pamwe 11, okay, kuti pakana akatsegule. Koma tikudziwa kale kuti kuna kuchako chiganizo chimapangidwa ndi mayiko kwana 5, and mayiko kwana 5 ngati limodzi silinavomere basi ndeko napeza kuona kuti China ndi Russia anakana zonna kuti panthu paja pakadutsidwe ndi force. So kukana kwa mayiko awiri amene wawo chiganizo chimene sichinapase, though ingakhale kuti panali mayiko angapa amene anati basi tiyende mayiko angapa, komano tukamba za mphamvu zikuluzikulu. So Bahrain inakhala ngati basi. The result of the voting is as follows: 11 votes in favor, 2 votes against, 2 abstentions. The draft resolution has not been adopted owing to the negative vote of a permanent member of the Council. China has vetoed this resolution. We don't think the resolution is balanced, and it doesn't solve it doesn't even touch upon the root cause of the situation. And then in a very unbalanced manner only accuse Iran. And also I want to emphasize
in particular, the timing is very bad. We all heard what the U.S. president has said. And against this background, we think it is extremely dangerous for the Security Council to adopt a resolution like this. chiganizo chawo nchosaloledwa koma anthu wina sakudziwa kuti si chiganizo cha Bahrain yayi ndi chiganizo cha ma-Americans ndi Israeli chimene anaganiza konzo kuti bwanji tikhale pasi chiganizo cha ma-Americans kuti bwanji tidutsire mwa Bahrain iyo ipite amene ikakhala ngati Bahrain ndi imene kufuna kutenga anthu kuti tiyeni tikadutse pa Strait of Hormuz. So kumene kuti hapo nthu anagwana dzulo lomwe limene before kupita ku Iran mpamene tsopano Trump amapereka tsopano basi apapa tasiya kaye izizi siranso porengera ndi conversation ndi Pakistan. So mutha kuona kwanza kuti even so pa anthu saukayikiraso kuti no iyi nzongo pangana ndi Pakistan komano America okay inali force yabodza yongonama kuti ufunika apapa tipange zoti zinthu makuti yes inali force yabodza ndithu, you understand. So kuirani zonse yayi tukasintha boma tukatenga uranium alikonko ndithu amene amamukamba kuti chiopsezo akhoza panga nuclear alikonko kuirani konko sanachoke ndithu alikonko ndithu. So zose zakanika komanso nkungobloka ku Strait of Hormuz. So panali pone zoti amavuvu amachita ndithu mavuvu komano anzagwira pachani pa course. After good pa course mpamene tsopano anati koma at least tikoti patango choka pa course pa chabwino patango choka pa course pa kwemwe titakatake pa Strait of Hormuz pamene pana gwiro kwambiri pamene basi tauze nawo basi tikambira bwanji ndi Iran yatseka zokambirana, you understand. Mukuyipanga follow nkhani kenako basi Pakistan basi tango miye inaye kumene kujapo basi Pakistan fair upempha Trump yeah basi Trump basi Iran chonde murani mu pakai ceasefire. Remember kuti ceasefire Iran inakana kale koma why this time Iran inavomera ceasefire? I'll tell you the reason. It's because at Trump ana abwera ndiyo ti mapoints amwapereka aja akuoneka zoti tapange review ndipo akuoneka zoti ndabwino ndithu mapoints zimufuna Iran zicha nakasepe cha Iran ifuna nkhondo kuti ithe pafunika mapoints 10 imene iyo yakufuna sikufuna ya Trump. Ndi ya Trump anazoti apapa 10 tingo okay mapoints ano aja so ali bwino kwambiri. That's a message imene amapereka Trump. So mimi ngona kuti panapa nkhondo imeneyi ku ceasefire imeneyi ndi ikupanga favor a Trump chifukwa Trump, trust me, a Trump anali pampeni. That's why anabwera ni maujinamini wa kuti tipanga chonchi. You see? So guys, ma updates kupasana ndimene kuti tuone kuti chikusatirana njani komano so far pakali pano izi zimene zamangetsa kuti a Trump akhanengati kuti sapangaso attack for 2 weeks. Baso mene ndi double Israel ndi America yomwe ndithu akhala pasi ndi akambirana kuti afuna apange review. Anyway, I don't know kuti nkhondo yowina kale ija mziyangana ma statements nkhondo yowina kale ija nkhondo anhoda wamaliza kale aja regime yoti yaisintha kale ndi yawo kale. Why has to be in this way? So guys, thank you so much. Inoda luzen kuti muganiza bwanji pa nkhani imeneyi. Thank you so much. Malawi Cameras.